kana jukkani yrpitet praegu muidugi kuna need materjali ei ole kõik siin siis nad ei ole 100% nii mugavad kui vaja oleks aga aga jah skännime sealt mingi tasu kohta keset no, eks suund peab ka olema muidugi et see lint ühes suunas või mitmes suunas või siis need võtta see lint mitmesuunaliseks et siis tuleks lindi põhimõttest aru no mõned pidi nagu üle sama õhtule viimase kaane peal olev arvutipilt ilma nende plärakateta seal et teenused võivad otse viia ka kuskile see vahest tuleb vaadata ka need teenused aga niimoodi saab jah niimoodi see reklaam lõpeb igal pool saab lõpuks saab olla üks leht, kus on ainult tähenduslikud asjad seotud omavahel koos. Et, ma olen äkki siin mingisuguse Eesti portaali osa see. Päikese poolses nurka peaks hoopis panema need lauad ja asjad et siin võib ka olla aga noh ei ole ju lahendus suuri puid majast maha võtma aga et vaadata kas on kuskil kohad kus päike reaalselt langeb lähme vaatame ega me ei pea siis ennast sellega vaatega militeerima mis on nüüd teada on ajaleht on kas pealistumiseks kui muidu mitte nii ja nüüd lähme selle
jah , kui koer ees käib , siis sa võid julgemalt käia seal järgi . Nonii , no näed sa .